Kharana Cheiba Yaokhi Adubu Maduna Ngashidi highway Shingda CHATPA YARAKLE Haina Yumnam KEMCHAND Fongdokre Manipur da tangdu laitaba hanjin hannaba honarakpada miyamna positive oiba wakhalon ga loinana manglomda changsinminaba mathau tai haina Chief Minister KEMCHAND Fongdokladuna Kuki Shinga Wari Shanarui Haiduna Mioi Kharana Cheiba Yaokhi Adubu Wari Shanarui Badagi Ngashidi highway Shingda CHATPA YARAKLE Haina Fongdokre wafam asingasi Imphal Smart City Limited na sinduna Nagampanda Manipur gi ahanba oina sagatkiba mechanized lottery parking Maikum Hangdokpagi Thoramda Fongdokibani Thoram asida Chief Secretary Dr. P.K. Goyal amasung makok thongba lenga ki official singna saruk yaki Thoranga mari leinana Chief Minister na hai ing tappa leitaba leibak amata chawkhatpa purakpa ngamloi miyamgi marakta Mioi Kharana Kuki Shinga Wari Haiduna Cheiba ngangba kaya tawki Adubu sariba wari aduna Ngashidi highway Shingda CHATPA yarakpani afaba tawrakpada fai haiba ngamba fattaba tawbada fatte haiba ngamba afaba wakhal khanba mathau tai lamdam sida tangdu laitaba purakpa haibasi soifadraba thabak amani masida ing tappa pamdaba sing leihawrabasu masibu pamba singdi amatta oina punsinduna ing tappa purakminasi haiki ngasi miyamda khusin nariba mechanized lottery parking asi miyamna ningthina sizinabiu masina dukan amadi lambigi mataida gari khamjinduna Thambadagi mayokna halakliba lambi chinbagi khudong chadaba kharaba makhaidi kokhanba ngamlagani haiki Chief Secretary Dr. P.K. Gol Yalnasu Imphal City asida parking mari sanaba pandam thambagi manungda ngasi sangariba asina ahanbani Imphal gi damaktari masina khwaidagi maru oiba pandam ama fanglagani haiki atopa capital city singumna Imphal City su urban Nigerian thabak hengalakpaga amasung gari masing yamkhalakpana maram oiraduna parking matik chadaba khudong chadaba sing mayoknari fivam asina ningthina sem saraba parking khudong chaba fanghannabagi tangai fadaba leirakhibani haiki thoram asida smart city gi CEO Thimaizam Hari Kumar Khwairamban Kaithel gi community member sing staff sing amasung miyamna saruk yaki